Euroopa Liidu piires sooritatud e-ostu üheks oluliseks eripäraks on see, et tarbijal on õigus 14 päeva jooksul ostetud kaubast loobuda ning kogu tasutud raha tagasi saada. Sealjuures ei pea tarbija kauplejale põhjendama, miks ta ostust loobuda soovib. Lepingus taganemise tähtaeg ehk 14 päeva hakkab jooksma hetkest, mil tarbija saab kauba kätte. Kui müüja ei ole tarbijat taganemisõiguses selgelt teavitanud, saab ostust taganeda lausa ühe aasta jooksul. Taganemise korral peab kaupleja kauba ostuhinna ja saatmiskulud tagastama 14 päeva jooksul. Tarbija kannab üksnes kauba tagasi saatmise kulud välja arvatud juhul, kui kaupleja on annud nõusoleku neid ise kanda. 14 päevase taganemisõiguse eelduseks on, et kaup on kasutamata ja kandmata ning seda saab uuesti müüa. 14 päevane taganemisõigus annab tarbijale võimaluse asjaga tutvuda ning selle omadustes veenduda samas ulatuses, nagu ta saab seda teha tavapoes. Kui kaupleja hinnangul on tarbija kaupa kasutanud, võib kaupleja vähendada tagasi makstavat summat. Oluline on teada, et vale või puudusega toote puhul ei ole mõistlik ostust 14 päeva jooksul taganeda, vaid kasutada hoopis pretensiooni esitamise õigust, mis on kõikides Euroopa Liidu riikides vähemalt 2 aastat. Kui tahad teada, millised kaubu ei saa 14 päeva jooksul tagastada, loe meie kodulehte icc.ee. ICC.net, tasuta nõu ja abi Euroopa tarbijale.